Governu sei harii edifísiu foun ba Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál iha Bairru Pité, Dili, ho andár lima. Hafoin remata enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu Dili, kinta-feira semana ne'e, Sekretáriu Estadu ba Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Júlio da Costa, loron mesak dehan sei harii edifísiu foun mak laan nian. Sin, ohin mai hasoru malu ho Exelénsia Primeiru-Ministru, atu informa ba Primeiru-Ministru kona-ba ita atu harii edifísiu mak laan nian. Harii iha heliport, Palásiu Prezidente ne'e kotuk. Tanba ida-ne'e ohin mai hasoru ho Exelénsia Primeiru-Ministru katak dezeñu ho BOQ sira kompletu ona. I hein de'it orsamentu maka nia seidauk tau, ne'ebé parese ba tau ona ba bukan. Orsamentu ami prevee ona 8 milhões e tal. Tanba uma ne'e iha andár lima. Enkuantu totál orsamentu atu harii edifísiu mak laan ne'e kuaze millaun 8, no orsamentu ba konstrusaun nian ne'e sei iha governasaun foun mai. Reportajen Marquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.